Мостай Кәрим, Дилбәр. Быел гына буйга етте буй урамдагы Дилбәр. Өзгеләнә ошо Дилбәр. Түгелмен бит дип сибәр. Каштары ла көндә көйгән, танавы ла һипкелле, әйтерһең дә ул төскә башка йен пәрие шикелле. 18 тулган төндә гаҗәп төш күрде Дилбәр. Имеш ул сибәрдәрдән сибәр, бар гүзәлдәрдән гүзәл. Халык таң кала, был һылыу кайһы илдән икән? Һай күз теймәһен, үзебезнең буй урам Дилбәр икән. Гөл һибә гашык егеттәр уның баскан эденә, Дилбәрдең өмет шоңкары Шәриф бигрәк өҙөлә. Йылмайып уянды Дилбәр, шатлык һыймай эсенә, нисек кенә түҙер үкенесенә. Яҡты таңда ҡара зарын һөйләр был ҡыҙ кемдәргә? Аҡты күҙ йәштәре, аҡты ап-аҡ мендәргә. Шул уҡ төндө шофер Шәриф уйлап ятты Дилбәрҙе. Әллә нисә әйләндерҙе ялҡын алған мендәрҙе, уятты тауҙар түбәһен яҙғы һары таң атып, ойоп китте шул саҡ егет һары һағышҡа батып. Йоҡо түгел, тотош яза. Уның йән атҡан Дилбәре хәҙер ят ҡулында илдәрҙең иң сибәре. Йән аттым, тик һүҙ ҡаҡманым. Ниңә икән элгәре? Үкенес әрнүҙән егет берсә туңды, берсә янды. Уф, йөрәгем тип уянды. Уфтанмаҫ бынан һуң Шәриф, иламаҫ инде Дилбәр. Юҡ, дуҫтар, сибәрҙәр сибәр түгел, һөйгәндәр генә сибәр.